A yuh man, Mad Max. Why yuh know seh mi nuh deh inna jail again, so mi come out, yuh know. Bredda, mi nuh waan inna no argument wid yuh. Just Yuh nuh know who mi be. Yo, ease up yuhself. Why yuh act like yuh deh pon drugs? Yo, no, bredda, yo. Just lock yuh gun fi mi. Nuh worry yuhself. Things a go get better, mi promise yuh dat, yuh see mi? And a nuh like seh mi a corrupt against yuh mother, yuh know. Mi just a show yuh it as how it is. Hello, yuh. We have a child together. Dat nuh have nothing fi do wid mi. Dat nuh have nothing fi do wid mi. True mi and yuh have one pickney, mi fi stay wid yuh inna poverty? A dat yuh waan mi fi do? I need you to stop force things down people throat. Oi, don't seh dat. From mi come here, just a talk bout force, force thing down throat. Somebody a force something down yuh throat. That's what you're trying to do. All yuh haffi do, testify against him. Yuh know seh yuh set mi up too, yuh know. And mi still love yuh. What? It just happen dat mi always deh deh when things a happen. See, yuh cyaan tell mi now because mi hear everything. Daddy, weh yuh mean when mi read it? Mi was concerned to why Miss Burla gi yuh one letter. So mi nuh must haffi read it, mi a go just tek anything so? Yuh see, anytime no letter come in here, don't read dem. Hey, bwoy, Mad Max, don't move.